Estamos escuchando el canto de algunas aves y pájaros en este lugar especial donde la proximidad del volcán Arenal se encuentra muy próximo a este lugar. Estamos muy cerquita del pueblecito La Fortuna. La Fortuna es el lugar conocido por muchos turistas que con interés especial vienen a conocer y a visitar el volcán El Arenal. Y como todo el entorno, estamos comprobando cómo transcurre el agua a través de los arroyos y de los cauces, porque llover aquí es casi normal. Llueve todos los días, bien por la noche o por la mañana. Es lo que ocurre en los climas tropicales aquí en Costa Rica. 13 de septiembre del 2018, lugares bonitos para descubrir. Dejemos unos momentos el sonido de las aguas.